Salut à tous, donc aujourd'hui je suis au lac de l'Odeur. Donc aujourd'hui on va tester une théorie, apparemment la pêche avec la lune, c'est-à-dire, je m'explique, donc on pêche à la période de la nouvelle lune et apparemment le poisson mord mieux. Donc à tester, donc je vais tester aujourd'hui cette théorie, est-ce que ça marche vraiment ou pas? On verra, donc je vais tester en flotte tube. On verra ce que ça va donner, donc il est 5 heures, donc c'est parti. Allez, à tout de suite. Je crois que la théorie de la lune, ça fonctionne. Encore une.